Walaikum assalam. Tuáñr nam ki nam? Mayana Khatun. Añár bafor nam? Añár bafor nam Setan Mok. Mane Arkan decór hon fara? Há? Arkan decór hon fara? Añí, añár óur gotan Kumarhali ne. Añí Cilhali. Cilhali. Onora Arkanottú hoñtté Bangladecót zai? Kurbanor salmá, kurbanor salmá, kurban. Ho bosór óiye? 6 bosór óiye. 6 bosór. 6 bosór óiye. 6 bosór óiye. Te onora Bormar mazé kiyó gail óiye né age? Bormar añár fua uggwá endilla giyani kiyó erdiya giya buzi. Te onora Bangladecót tai baade endilla, ziba 19 tarík ondóijje, yá kessú basai aijjó né onora? Ondóijje de yá. Ondóijje de yá. Yá hoçé gila onora? Fua bái no accíl né. Añára óribo duzon né. Toi fua uggwá ar gura fua uggwá nera táki. Tar uggwá dulon táki. Dulon uggwá añáttu uggwá fua der fua asé. Tara dóñr óiye kiyá nami kiyó, fua der fua. Tui báiye keén así mazé der fua, fua bá loiye loiye duñri giyé. E gura der fua bá onne sikká báiye niki báiye hono de duñri ore hoikká giyé hoi no fari. Iín ore giyé. Sairgwá asé añáttu der nati. Iín hore giyé, hore giyé, ma bura giyé giyé. Ma tú ekkán matá horo nai, kessú nai. Añár muúntu ekkán matá tani loi faijjó. Ar kessú loi no fari. Kessú loi no fari de. Fuain zin asé ki faiyó ni? Há, fuain zin beggún garamire giyé buli. Garamire keu ya, Thangali asé, Thangali keu giyé buli. Hodin bade faiyó? Ekdin bade faiyó. Ekdin bade faiyó. Buri fua babba haram ói giyé, duk fuk no hábar, ken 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 hábar, dóri dóri tuwai diyé, hóbor no fai. Ekdin bade bafe aiyóre tuwai diyé. Tó añára decóttu zulum, zulum hái ni Arkan decót tai baade añára ede kempor mazé aiyí ni añára somoye añárattu kempor mazé ondóre somoye batas aiyí ni gór-dor uri zagói, ene faní uçé, endilla, endilla muckil ókkol añárattu dekí baade fáñdiya lage. Añár ki laibo né, ki nalaibo, Bormattú yó endilla hosto gorí aiccí. Ere yó endilla gorí hosto fai. Toi keén goijjum buli Allar mazé, ya, eddúr mazé oin dóri zargói. Oin toin dóri zargói. Oin dórile era Bormattú aiccí dé hosto gorí, beci duk fai, duk fai. Era yó duk fai. Endilla. Onora decót zaibar babote kessú sinta bábona gorór né tuñí? Há, decót zaibar loi nizor ekka decór loi ekka sinta no gorí de, sinta lage de. Te zaibar de hono suron nai. Onora decór mazé hon jinis loi onora fet furi beci? Há, zini zaga zobin asé, ínolla fet furi de, ínolla fet furi. Duda duda asé, ínolla fet furi, ínolla fet furi. Te onora ya acá goró né hodin, hoto bosór baade bútore zai fariba? Acá goillé de ere zaibar de hono suron nai, bazi ókkol hono suron de no dekí. Ere lorai or buli hoór, kessú moin mari fele buli hoór.